بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله نور على نور. الحمد لله الذي خلق النور. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ahadani ndo ngosha marahaba ni majournaliste ikao ndo mwa ya pvanu. Na humwendeleani mhono mwema wa mwaha wa kiislamu. Tsimparani pvanu leo, ha mada ndraru hwenda nne. Mada ya mwando, ndo hudja nimwoneseni mbapvi ye parcours ikao ndo na undra bahati Mwenyezi Mungu yandjiliya, na rumishiha harumwa mdji wa Hidru. En tant que maendeleo ya kishababi. Ya pvili, ndo mwonesani mbapvi ye tarehi, au rambe ye hadisi, yahe diaspora ya Dembeni. Ya raru, ndo udjudjuwa mbapvi ye tarehi yaho mdji wa Dembeni. Hata ndjoka mdji ya kumasa mada izo, ndo udjitekeleza harumwa wandru ndo wadungao. Yokaya mndru na kantsi pvanu, kantsi pvanu ha daraja ndraru. Ahadani mi parwa Sadat Omar, mdjini hatru Dembeni. Shinde she simu shani hantsi pvanu, shinde sha mwando. Esha pvili, tsikantsi pvanu ha daraja ya dhwamana ya kishababi, ikao ha titre ya kimanga, président intérim, ikao ngasina maha mili wa nusu. Président intérim wahe maendeleo yahe jeunesse ya Dembeni. Ya raru, tsikantsi pvanu ha kikadro wa kimaendeleo wa kishababi wa mdjini Dembeni. Ahadani, ngamrande hommage mongoni mwa mashababi wa Dembeni ikao ndo wasimusha mdji unu, ikao Mngu hadjaliya wehantsi tarehi harumwa mdji unu, na nde mwananyasi Morera, udjulwa he simu ya Said Hamada, ikao hafariki ngasina mwaha, Mwenyezi Mungu ngudjo mlaza pvema, Mngu yamrehemu. Yapvo, ndjadjo liwaza e mwananyasi Mohamed Abdallah, wo shababi mdzima ikao hantsi tarehi harumwa mdji wahatru. Ndjadjo liwaza zuki watru Yidi Mali, ikao hantsi tarehi harumwa mdji unu. Na ndjadjo liwaza tsena mwananyasi mparwa Said Isufa, udjulwa he shisimu sha Kongo, ikao hende na udjuruhulwa, c'est-à-dire hende na hulwaya ne sirikali ya Sambi, ha manifestation yaka harumwa mdji wa Dembeni. Ha mwiso, na hwendo marangani yaho wafu watukufu ikao ndo watamaniwa ni Mwenyezi Mungu harumwa le bwade linu, harumwa mdji wa Dembeni. Eza handani, ngamposho marahaba wananya ikao ndo wanika uaminifu, na rumishi harumwa mdji wa Dembeni en tant que shababi, harumwa maendeleo, wanika uaminifu. Eza pvili tsena ngamtsaho samaha, e mashababi wa Dembeni na mdji wa Dembeni, eni ikao tsimkosa harumwa e parcours yahe maha mili yaho dhwamana ikao ndo na mdji. Hankadi ya sa tsena ngamtsaho samaha, wandru ikao wakaunandza ikaye ze fikira ikao ngazile zatekeleziwa ye 2029, ha ndziya za vote, ikao didi nene. Tuka mwatsaho samaha, hauka le fuvu ilo, tsina kashinda nene. Yapvo hauredjei, tsina kahenda candidat harumwa ze vote ikao ngazendeleao le 29. Yapvo ngamtsaho samaha. Eza pvili ngamshiriyo bahati ndjema na uwezo wema, owananya ikao ngwendao harumwa ze hele zaho shababi unu, ha niaba ya ulekeza omdji wa Dembeni. Ngamwabushiriyo bahati ndjema, ya wasilisho pvahanu ikao ndo wandza. Hamdjiyo harumwa ze mada za hantsi pvanu, ngamdjiyo harumwa tarehi. Handani, ngaridjo henda na udjudjuwa mbapvi ye tarehi yaho mdji unu. Na ngaridjuwa uka tarehi iyo ikesa za djumwa. Sha ha mwezi wa nusu rarenga wakati wahatru na inu na utsaha le djumwa yahe tarehi inu, riparisa nusu ya tarehi. Ngaridjo henda na hitekeleza pvanu. Omdji wa Dembeni, ikao ngodjihundrao harumwa Mbude, unu ndo mdji wa mwiso ikao udjihundru harumwa Mbude. Ikao karamba Dembeni ya mwisho si djadja. She simu shinu shiparihana, haukaya omdji wa Mbeni udjihundru harumwa mbebe. C'est-à-dire udjihundru harumwa mbebe yahe ya Mamvu, ne mbebe yahe ya Mahame. Wandru wanu waka udja she simu sha Ivembeni. Ngaridjo enda na tsantsa wa mbapvi ze kabila ikao ndo zakantsi harumwa mdji unu. Mongoni mwa ze kabila ikao ndo zakantsi harumwa mdji unu, ngapvo ye kabila ya Nkurani. Ngapvo ye kabila ya Nkurani, ikao harumwa ze tarehi, ngioneso uka ze kabila zinu zipvwa harumwa ye mbwa nkuu ne ya Mali. Ngaridjo henda tsena na mhundro uka ngapvo ye kabila ya wenyi mdru wa Bedja. Ngaridjo henda na mhundro ye kabila ya wenyi mdru wa Bedja, ikao ikantsi harumwa mdji unu, ikao ye kabila yinu ipvwa harumwa ye Tsandraya, minu huntsu djini. Ngapvo ye kabila tsena yambwao Watsusi. Ye kabila ya Tsusi yinu, yinu ipvwa harumwa ye ntsi ya Tunisie, c'est-à-dire wanu Waarabu. Ikao baada ya wandjia harumwa ye Komori, wakantsi harumwa ye mbude minu, lezo ndo mwandzo mbili, c'est-à-dire ndo Mwambwani na ndo Mwadjuu. Pvanu ndo pvahanu ye kabila yinu yakauroha idje ikentsi harumwa wo mdji wa Ivembeni. Ngaridjo henda mbapvi na tsotsa wa mbapvi, ye mendeleo ikao yafanywa ne diaspora harumwa mdji wa Ivembeni. Minhu, harumwa ye développement ikao ifanyiwa ne diaspora ya Ivembeni, hata toka hudja rivumbuwe ye namna hayo. Ngapvo mwenje ikao utulwa Ivembeni, wo utulwa ne diaspora, minhu nde ya Farantsa, no walo La Réunion. Ngapvo ze ndzia za midji, c'est-à-dire nde ze godoro zatulwa harumwa wo mdji. Ngapvo zinu rambao nde zikombe za mdji. Yaho nde mendeleo ya Hwamanga toujours. Ngapvo msihiri wa Djumwa, yaho nde mendeleo yahe diaspora. Ngapvo ze faile za twarabu, yaho mendeleo tsena yahe diaspora. Apvo karidja djo liwaza ze parabole zahe télévision. Ikao nde na utulwa harumwa ye diaspora tsena. Ngapvo ze likoli za nyumeni za wawa no mdji wa Ivembeni, yaho nde mendeleo yahe diaspora. Ha mwiso, ngapvo zinu rambao nde ze salle de réception. C'est-à-dire ngapvo ndao no mwa ha salle heni mirani kwa Ivembeni ukantsi ha commune. Heni commune yapvo ngwao hao ze salle izo. Haufanya salle de réception, c'est-à-dire za mashuhuli za utamaduni. Apvo karidja djo liwaza ze madrasa za shiarabu. Ngapvo mongoni mwe tarehi nkuu ikao sinyishiya harumwa Ngazidja. Sinyishiya Ngazidja. Ngapvo ye mwe kunyishiya kapvwana daba la mbude. Kapvwana daba la mbude, ye mwe yinu ipvwa hasibabu Ivembeni. Hauka Ivembeni, Ivembeni ye tarehi, unu mdji ikao wakinashiwa ni wandru shiarabu. Waka wanazioni wo mdji dju yapvo. Baada ya ye mwe yinu idja ikaulawa uka kapvwana daba la mbude, ili lawa hena mnani. Mongoni mwe siku wakaya mdru mbude, hende hadjundwa harumwa ya mahame, minu hu, ya mahame. Hende halala iho, baada ya pvalo dahoni ikao ndo yalala. Wapvarihana wandru ikao washiwarao dahoni hula, wadiwazo uka pvala pvwalala mndru ho dahoni hula. Baada ya pvala, waka mndru pvala harumwa shiwara, haonesa ukaya ngapvo mndru mwenye tsu yalalao, amba nono hasimu. Iparihana pvala, pvala pvaka udja madji. Pvaka usiha madji harumwa mbude, hau wasihe madji harumwa ya mahame. Wa mahame baada wone madji ila ha ndzia za ilmu, waka utsahe madji yala yasihe harumwa ya mahame. Baada ya pvala watimizi le dalo lahao, ye mndru mwenye ola, c'est-à-dire ye mndru mbude ola, hadjuhe pvasi kulala, hama nde heli ridjuwao, omdji wa Ivembeni na Dimadjuu, wo utsanganyihana. Hadjuha pvala hasiza he Ivembeni, hende hahimi Mlimadjuu, ikao Mlimadjuu yapvo, ngwa Mlimadjuu wa sima. Hasheneza kwa Ivembeni ngani yapvo, Ivembeni wadjuha. Wandru wende wamuzisa hamba kwa emahame mimi hu Dimadjuu, zishiya shiwara sha uka ngapvo madji yasihao, harumwa imbude hau ye ya mahame. Baada ya pvala wanazioni wa Ivembeni, warenge le kalima. Pvao wafanya utatufu, warenge le kalima lila wafanya dalao, ngwadjeliye madji yala yasihi harumwa imbude. Minhu ngawo ontsini mwa mdji wa Maweni. C'est-à-dire, ondo wanazioni wa Ivembeni, wakahufanya le dalao lilo, wombe Mungu ye madji yao yaundrihe harumwa omdji wa Maweni ikao shisimu hao hama ndapvo bonde. C'est-à-dire, madji yao hama ndapvo bonde. Ondo wanazioni wa Ivembeni. Baada ya pvala, ya mahame wandru tanabahe madji yala kadja hele ya mahame, eza ndrongoo zidjadje, waisheleya ukaya mahame ikao ndo wakahadisi le dalo linu, pvala pvaka mndru mwenye, donc iparihana mndru mwenye ola, pvala kadja wahula, baada ya pvala wahisa mndru mwenye ola, hali kadhalika, kadja wambia za kweli, sha wamfanyia mkate, omkate ula, wana ramishila ilmu, sha mkate ula ukawa kamili, baada wamnika omkate ula, Hawambia ukaya, tondo ya mkate hishima, sha wedja wakamili, wo wahe mwalimu. Donc, apvaka handzo nde soka, nge pvala mkate ula utondola mbese yadjo hula sha wo ndingo nguwo wakamili, hauno kake tsulilinde, parce que hauna kwa kutumia. Donc, walo pvanu pvaka hula le kalima ilo, ukaya tondo ya mkate hishima, wakamisa na wadjibu le kalima, la ukaya kapvana daba la mwili. Haukawa mahame, watanabahi ke madji kadjadja harumwa ya mahame, watanabahi ukaya, emdru mwenye wala, emdru ya fiale fitina, na hapa hanu ukaya wala mkumbu. Kuna pvanu pvaka hula le kalima, la ukaya kapvana daba. Tarehi ya saya, ngapvo epare ikao, epare ikao ila ya harumwa omdji wa Ntsaweni, hwendelea mdjini Maweni. Epare iyo baada ngetrilwao, epare iyo normalement, zika utrilwa Moroni, hwendelea Mahame. Baada ya apvo, apvo rizunguka ya mdji wa Djongwe, Madja, Ntsorale, Ivembeni, Maweni, kwadjaka harumwa e traçabilité ya heze pare. Baada ya pvala, wanazioni wa Ivembeni, wadjuha wafanya dalo yahao, ikao le dalo lilo, ika hutadjia mashababi wa Ivembeni, wabalie le dalo lilo, ili hukuru. Watsaha kurila mnazi, wambilwa ukana mlibalie, msihe pvo mhadadju wa Ntsaweni mzungulie. Barufu ngare, mbalele kurilo mliro haratu wa pvanu mdjole hantsi na pvanu pare djomili. Wanazidjana mashababi wao, warohora le kurilo, randzi pvo mhadadju wa Ntsaweni, hauzungusa ze nkaro fukare kao ndo wambilwa. Wende hata ho mdjini Maweni, wasimu mdjini mwa Maweni, baada ya pvala usiku pvoshao, warantsi la kuri pvala, no ulemevu wadja zao. Izo nde zarendeha epare iyo irudia ho ntsini mwa Maweni mahala ito hamba da Hobonde. Ikao, randzi le makati ya wakana pvasa, epare iyo kedja paro djeza. Donc, wao ndo wanazioni Ivembeni ndo waka attribuer epare iyo, c'est-à-dire Djongwe wahundre pare, Mwadja wahundre pare, Ntsorale wahundre pare, Ivembeni wahundre pare, minhuma. Ngapvo etarehi ya saya, na nde tarehi, ndingo nisha ukaya Ivembeni Batsende Madji. Sudjula tsena hele dzina ilo. Etarehi inu idja he namna inu. Idja he namna inu. Mwanga usiku waka ya mdru mwenye mwa Mahame hadja Ivembeni. Halala dahoni. Hapishiwa shahula mbatse. E mbatse ila hayili, ne mbatse ile ika nkavu hakuu. Halafu ika humtabisha e nkomio. Hata ntsu ya pvili tsena hadjuha. Hende dahoni, hapishiwa e mbatse ila uyo. Ika nkavu hakuu, ntsu ya raru hapishiwa, ika nkavu hakuu ika humtabisha. Ne mbatse ila, ikao she simu shahayo, yo hambwa ikaka. Ne mbatse yo hambwa ikaka, ne she simu shahe mbatse ila. Baada ya pvala kana pvahukaya, pvanu mbatse inu, ika hambwa ikaka, yo uliwa na dziwa lahafu. Eka ipvihwa mdru ranga dziwa lahafu, haiholelea, haipvihanya mdru hayili, eseleka nkavu. Sha bahati mbi, kadjafanyiwa ze ndrongoo izo, halafu baada ya mwendo za, c'est-à-dire mdru ndje ya Mahame, haya mdru mashani, harile kiyo, hamasoka ya. He Ivembeni, Batsende Madji, donc, apvo c'est-à-dire, apvo hakawa deha. Donc, akandzo ne soka ya pvo Ivembeni, walawe mbatse inu, sha kwatsudjuwa heli pvihwao. Hauka ila yo uliwa na dziwa lahafu. Ndo pvanu waka udja shisi, shahe, Batsende Madji, gori. Ngaridjao harumwa ze tarehi za zuki, zuki, zuki. Ngaridjao harumwa ze tarehi za ilmu za Ivembeni. Ikaya ndo mwaha 1990. Moro Joven. Ukaya ndo mwaha 1999, c'est-à-dire en 1990, ndapvo daula ya Komori yaka hudja Ivembeni. Baada ya rirenge o uhuru. C'est-à-dire nde daula ya Komori, ombe suku yaka hudja Ivembeni. Ikao minu he symbole yahe daula yadja iho, nde nura mbao, nde état civil. Ombe suku daula ya Komori yaka hudja Ivembeni. Ikao emdru yaka hudja ne daula iho, nde mwananyasi ikao shababi, apvo ramba ngaramba maendeleo. Woyi nde mwananyasi Idi Mmadi Ali Djimba. Ikao ye mwana Mwivembeni, haka harumwa e siasa. Nde mwana Mwivembeni ikao harahantsi ze tarehi, naye handjia harumwa e tarehi. Woyi nde mdru yaridelia ye daula ya Komori hudja Ivembeni. Haridelia état civil. Ikaya ndo mwaha 1963, c'est-à-dire en 1973, ndo mwana mhandani Mwembeni yahundrana ne examen ya sixième. Ikao ngaridjuwa ukaya ze likoli za Mbeni zawahwa ne daula Shifarantsa uka ziwahwa en 1967, apvo raka djarenga uhuru, wo nde mwana mhandani yahundra sixième, he faida heze likoli zawahwa ni Mtshadi. C'est-à-dire zawahwa ni mzungu. Ye mwananyasi woyi yo paro Mohamed Mahamoud Mwalimu. Woyi nde mwana mhandani Mwembeni yahundra sixième mdjini Mbeni. Ikao ramba ikaya 1973. Ikao hahundrana ne bac yahahe, omwaha 1981, harumwa entsi ya Farantsa, en 1980. Sha ngaridjo rihidi honi, haukaya ngarihundrao ukaya ye mwana Mwembeni yahundra sixième handani, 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 yo paro Isufu Ahmed Mwalimu. Ikao hayihundru en 1972. Sha kadjaka usomea harumwa ze likoli za Mbeni. Haka usomea harumwa ze likoli za Kwambani wa Shilo. Sha ye nde mwana Mwembeni yahundra sixième handani. Sha kadjasomea harumwa ze likoli za Mbeni. Sha haka usomea Kwambani wa Shilo. Ikao ye bac yahe tsena hayihundru en 1972. Ikao haka hayifanya Moroni. Yapvo tsena harendeha. Woyi nde mwana Mwembeni yahundra sixième handani, yahundra bac handani. Ikao rambe sixième hayihundru. Hayihundru en 1972. Hayihundru en 1972. Ye bac yahahe hayihundru en 1979. Wo ndo upande wahe elimu ya kimanga. Ridje tsena harumwa wo mdji. Ye nyumba handani ikao ndo yawahwa harumwa mdji unu. Iwa mahala ngwarihamba place, wakohambwa ndo Sanga. Ko Sanga wo mraya, sha pvasa, wo mraya uwo, wo parwao mraya wa hari, c'est-à-dire ndapvo hari mwa mdji. Bahi mongoni mwa ye nyumba ya mwando ya Bundo, yawahwa harumwa mdji wa Mbeni, ikao ye nyumba ya Bundo ya mwando yawahwa Mbeni, iwahwa aux années 1960. Iwahwa en 1960 henda 1965. Ye nde nyumba ya mwando ya Bundo yawahwa, c'est-à-dire lo Bundo la Swayi, lo Bundo la Tsahaya. Ye mdru ikao ndo yatrende yawahe nyumba yinu, yo parwa fundi Yahaya Swalihi. C'est-à-dire haka mnashioni wa Shiarabu. Ikao tsena, hapvuha harumwa famille, ikao hahérité ne famille, c'est-à-dire harisi wo utajiri waho mzaya. Ngarindjiao mbapvi harumwa ye tarehi yahe diaspora ya Mbeni, mini hundi ya diaspora ya Shifarantsa. C'est-à-dire, ngarihundrao harumwa hunu Ulaya. Ya diaspora Farantsa, yandisa aux années 70. Ikao ye mwana wa kidiaspora, c'est-à-dire mwana mmanga, Mwembeni, ikao hadjihundru wa mwando harumwa entsi ya Farantsa, handjia pvanu en 1972. Hunu Farantsa, mini hu Paris pvanu, ikao hakana maha 22, c'est-à-dire hakana 22 ans, wo ndo wakati yandjia pvanu. Ikao ye mwananyasi woyi, shababi, yo parwa Hassani Assoumani Ibrahim. C'est-à-dire, wo nde shababi wa mwando yandjia harumwa entsi ya Farantsa. Ikao handjia pvanu, mana ndeli rahamba, handjia pvanu décembre 1972. Ikao Hassani Assoumani Ibrahim woyi tsena, woyi nde mmanga wa mwando yatrende yapara mdru hunu Farantsa, c'est-à-dire yatrende yapara mwana Mwembeni hunu Farantsa. Ikao hampara pvanu, ikaya ndo mwezi wa décembre 1973, c'est-à-dire ndo mwaha 1973. Ikao ye mwana mhandani yo iko nde mpara pvanu, iparihana ukaya woyi nde mwana, c'est-à-dire nde zuki wahe swafi, c'est-à-dire mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Ikao yo parwa Ndohoma Assoumani. Ikao hampara pvanu le date ikaya en 1973, c'est-à-dire ndo mwaha wa 1973, ndo yapara ye mwananya pvanu. Hassani Assoumani woyi Ibrahim waye. Woyi ndo mmanga wa mwando Ivembeni tsena, yatrende yarenga nationalité ya Shifarantsa. Harumwa wo Ivembeni pia. Ikao ye nationalité ya Shifarantsa yinu hayirenge wo mwaha 1977, c'est-à-dire en 1977. Donc, yapvo ha ujimlisa, harumwa ye diaspora, Monsieur Hassan Assoumani Ibrahim, handjia harumwa ye tarehi yahe diaspora ya Ibembeni. Karidjalawa harumwa ye diaspora wiyo, mongoni mwa wanazidjana mashababi diaspora wa Ibembeni, ikao ndo waundra ibahati Mwenyezi Mungu yawadjaaliya ha uredjei ho masiwani, wenda wandisa hazi mo handru zawo, c'est-à-dire wapvo handru zawo. Ngarihundrao ukaya, basi, ye mwana mhandani, Mwibembeni, baada ya ridja Farantsa, yatrende yaredjei ho masiwani yende yandisa bundo, ha upvua ze nyumba zo hawo, yo uparwa Halifa Habudu. Ikao Halifa Habudu woyi, handjia harumwa entsi ya Farantsa, o mwezi wa janvier 1975. C'est-à-dire wonde shababi wa mwando, yaroha pvanu, ikao haredjei, aux années 78, henda aux années 80, yapvo yaka hende nde yafanye la handuhuza. Ikao ye nyumba ya mwando haka hiwashia ye mwanamshe hahe. Ngaridjo henda tsena rihundru ukaya, ye mwananyasi woyi Halifa Habudu waye, woyi ndo mmanga wa mwando, shababi wa mwando, yatrende yaone fikira yahe social. Hauka Ibembeni ngasina sanduku ripvahamba social, c'est-à-dire hafani. Donc, ye hafani inu, en tant que shababi, Halifa Habudu haiono randzi 1978, henda 1979. Woyi nde yadja ne fikira yahe social, ye social yo apvasa ikantsi Ibembeni, ngiyo na makunganyo mararu. Sha, rikandza ronese uka ye fikira inu, inu ilawa à partir ya 1978, henda 1980, ikao ilawana na Halifa Habudu. Halifa Habudu woyi waye, shababi wa ze foyer. Ye fikira inu ni fikira ya Halifa Habudu. Donc, apvo ha lugha ya kimanga, woyi nde porteur wahe fikira inu, tsi bahi tsena initiateur wahe fikira inu. Halifa Habudu woyi tsena wadjau, woyi nde mwinyi fikira ya ukaya wandru wende wawahi msihiri wa djumwa. Inu fikira yahahe en tant que shababi, c'est-à-dire, ende rapporteur initiateur. C'est-à-dire, oyi shababi, mongoni mwa mashababi wakao pendelea ye maendeleo ya Ibembeni. Donc, iyo nde tarehi ya Halifa Habudu en tant que shababi, na siri mwambiani ukaya handjia Farantsa, o mwezi wa janvier 1975. Donc, apvo ngaridjo hundra ukaya Halifa Habudu, mongoni mwa tarehi yaho mmanga wa Ibembeni, nge harumwa ye tarehi. Riredjei harumwa ye génération yaho mwaha 1980, c'est-à-dire en 1980, iyo génération idjao. Donc, ye génération 1980, ngaridjo henda rahundru ukaya, en 1990, o mwaha 1990, ndo pvwatungiha ye association ya mwando harumwa mdji wa Ibembeni. C'est-à-dire association inu rambao 1901 ya kimanga. Ikao itungiha 1990, ikao shisimu sha kabali association inu, yo hambwa AJIFA. Ikao shetrendwa sha mwando sha ki association, ikao nde association inu, uyo shifanyishiha en 1992. C'est-à-dire shifanyishiha o mwaha 1992. Ikao shetrendwa sha mwando shafanyishiha ne association inu, watriya pare ya goudron, ikao ye pare iyo itrilwa pvahanu pvwambwao ndapvo garage, c'est-à-dire ndapvo msihiri wa djumwa, huzungusa iredjei pvo msihiri wa djumwa. C'est-à-dire, ye pare inu, yanu ndo maendeleo ya mwando ya kiya diaspora harumwa mdji wa Ibembeni. Ha ndzia za association. Ikao ye président, yakao président harumwa ye association inu, yo parwa Ahmada Abedja Mwinyi-Dar. Woyi nde président wa mwando wa association, ha ndzia ya maendeleo, yatrende yafanye trendwa harumwa mdji wa Ibembeni. Donc, apvo ngaridjo redjei rambe ukaya, ho shababi wa maendeleo, yapvo Ahmada Abedja Mwinyi-Daho, handjia harumwa ye tarehi yahe diaspora ya Ibembeni. Donc, iyo nde ze tarehi, apvo apvasa hahwenda na utimizi. Samahani. Hahwenda no utimizi, pvala tsi mwandza nukaya, ni mwananyani Said Momar, tsi bahati tsizaliwa mdji mtukufu wa Ibembeni, ikao ngamina nasaba Mbadjini, mimi Huziwani, ukamba bangu Muziwani. Tsi undru bahati, badi yo mdji unu unilele, unisomesa, tsihundru bahati pvangu, tsihundru ye devoir ya husaidia. Hauka ngamfikiri bese ye, heni mwana mdji Mbeni, ikao hazalwa mdji Mbeni, ngena devoir ya saidia omdji Mbeni. Basi, tsihundru ye bahati ya usaidia omdji Mbeni, randzi ndo mwaha 1997. C'est-à-dire, randzi 1997, ndo nandisa usaidia omdji wa Mbeni, en tant que jeune, harumwa maendeleo. Itsho ndo sha mwando, tsidjihundru, tsipashia hwenda Bushini 1995, mwaha 1975, ayi na 95, hahwenda nasome, na utsaha msafara. She itsho ndo sha mwando, ho mdjini pvwakaya dispensaire ikao, c'est-à-dire dispensaire médical, sha kayidjaka na docteur, tsihundru kibala, wakati wo ngamina 18 à 19 ans, tsihadisi na médecin général, haumweleza yala mahoza yalo mdjini, uka kapvatsi docteur, ngwadjeli yarishiliana, ikao ye docteur uwo, ze diplôme zahahe, hazifanya harumwa ze université za Antananarivo, ikao halawa médecin généraliste. Donc, tsimbe harumwa entsi ya Komori, ikaya ndo mwaha 1998, c'est-à-dire en 1998. Ikao hahendelea, harumwa ze famille zahangu, c'est-à-dire nde nyumba zikwangu. Ye nde nyumba yenda yadjiri, c'est-à-dire nde nyumba ya mwando ya madjiri, harumwa mdji wa Mbeni. Ikao hayadjiri maha mitsanu, haufanya ze hazi zahe. Isho nde she itsho ndo sha mwando. Donc, tsifanye itsho ndo sha pvili, ikaya ndo mwaha wa 1998, hwenda mwaha 1999, c'est-à-dire en 1998 à 1999. Tsifanye itsho ndo mrani hangu nazaliwa harumwa mdji wa Mbeni, ikao mra uwo uparwa quartier sho, sha hale udo parwa Sima, sho nde she itsho ndo sha mwando nashifanya iho Komori. Tsifanya itsho ndo sha sa tsena, ikaya ndo mwaha wa 2007, c'est-à-dire 2007, hwenda 2009, tsikaya secrétaire général harumwa wo mraya wa quartier sho, c'est-à-dire ndo mrani hangu, wo mrani hangu ikao ndo nazaliwa harumwa mdji wa Ivembeni, tsikaya secrétaire général. Redjei tsena, ikaya 2017 hwenda 2018, ndo nahudja, ndo nahenda no mrani hangu iho, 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 hau proposer fikira, mwanama ikao ndo yakaya président apvo, ikao mwanama uwo yeparwa Deni Ahmada, hahundru utukufu aka président harumwa mra unu, haumweleshea fikira, tsimweleshea fikira, ya ukaya nge bidiyo ritriye ndzia za fiscale, na honese ukaya, eni mndru nge bidiyo yake na carte. Mngu adjaaliye mwanama uwo harenge ze fikira izo na humbosha marahaba, parce que harenge ze fikira izo hazitriya ndziani. Donc, ikaya tsena ndo mwaha wa 1900, c'est-à-dire en 1999, tsidjihundru tsena tsika secrétaire général harumwa e shama sha mra wa dju, sinu shama rambao shama sha miziki, c'est-à-dire ho mdjini Komori, c'est-à-dire ho mdji wa Mbeni uheya mra wa dju na mra mbwana. Donc, tsikaya dhwamana en tant que secrétaire général. Ha mwiso, ikaya 2002 à 2006, tsidja tsena, tsikaya secrétaire général, manager, harumwa ye shama sha mra wa dju hunu Farantsa. Yo ikaya aux années 2002 hwenda 2006. Tsidja tsena ikaya l'an 2014, hwenda 2015. Tsikaya mndru ikao ndo yabaliye fikira, ngarongoa hali hakima, ngarodjo shinda repartir urahafu, tsika rapporteur initiateur ha projet yambwao urahafu, c'est-à-dire hautriya mapoubelle ho mdjini, na hula zindru za urahafu. Ikaya ndo mwaha wa 2014, 2014 hwenda 2015. Ikaya 2006 hwenda 2009 tsena, ndo nahendelea na urenga ye shabaha, sha honesa ukaya nge bidiyo shababi wa Mbeni uke na président, mada pvo riona ole ukaya, ngaridjoka voti président le 29 août 2020. Yo fikira ikao tsitsangiya hakuu, c'est-à-dire ngami mwongoni mwe ma architecte wahe fikira iyo. Apvo ngaridjo hamba ukaya si ndo wandru raka utsongeze fikira iyo indjie ndziani. Ikaya tsena 2006 hwenda 2009, tsihundru bahati tsikaya porte-parole, manager wahe président ikao ndo yavotiwa wa mwando, harumwa o shababi wa Mbeni wa maendeleo. Redjei tsena, tsidja 2017 à 2018, tsidja tsena tsivotiwa président ikao nde daraja ndo ni apvasa, intérim, ya maha mili, hahwendesa voti. ha hwendesa voti za kishababi za mendelea, ikao nde ze voti ikao ngazendeleao shawe zinu namba ukaya ntsina ka ushinda urenga funvu. Donc, yo nde parcours yahangu ya kishababi, yapvo ha ndzia za technique, yapvo ni ma journaliste mlo pvanu, wakapvo ramba e parcours, sha karidja mwambiani ye technique, sha izo mi nde mdjo huzise masuala, ikao ndo mionao maslaha, niyatekeleze pvanu. Na utsaha samaha, eka ndjashinda naka clair, sha tsikandza nike clair, ukaya za rive ha pvanu, nda zinu kwezi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Mi Badru wahe Facebook FM. Kweleze parcours ne zadjiri ne historique ya ivendeni ne sha bese wandru waridungao, hausi ma journaliste mlo pvanu, ikandza ridjuwe exactement ye objectif ya upare watrangazadji pvanu leo inu. Ndo objectif ikaiwashiha de historique ya ivendeni, de biographie yaho, au pvanu ngona message muhimu wakandza uipvehe, au ka namna raelewa. Zinu mndru ufanya, sha eka mndru ngena dhwamana, ngaridjo ramba eka inu bila ufanya, au wakofanya, harumwa maha mili, wakawatrendeya ushababi wa mdji wa, ele shama sha mdji wa Ivembeni. Ye objectif ya kopara mara watrangazadji leo hunu. Wandru waridungao, ngwaelewa uka pvanu message ndri ndo ulo nyo kandza uipvehe. Marahaba mendji, suala trafu halisi. Objectif ya handani, na mi ngamwiradjiswa ko wandru welewe. Ya mwando nde tarehi. Parce que tarehi inu inu. Hako mdji wa Ivembeni wodjulwa ha zisimu zili henda ziraru. Ya handani, wo mdji wa Ivembeni wodjulwa ukaya wo handzani. C'est-à-dire, yaani, c'est diaspora. Wo mdji wa Ivembeni wodjulwa ukaya mongoni mwa harumwa Komori, minu hundre Ngazidja. Wo ndo mdji ikao watekelezao a nombre ya kia diaspora harumwa Farantsa. Ya zararu, ya diaspora Ivembeni, wawo ndo wandru en terme ya mdji harumwa Ngazidja, wako ulola ha kumanga na Komori. Sha ngapvo ritsozidjuwa, ndo uka mdji unu ni wa tarehi. Rika udja pvanu leo rionese ukaya, mongoni mwa ezisimu za Ivembeni, ngapvo etarehi. Ha usomesa ye Komori kamili, sha minhum ye génération ya Ivembeni. Parce que ze ndrongoo zinu, washashi ndo wazidjuwao. Hauka ngaridjuwao ukaya, en terme ya uyeshi, ye Komori ya pvase ni mndru yaenshi maha 35, wo hakika humkubali. Sha pvaka pvatsi mndru hazi wa maha 100 hau maha 90 harumwa mdji. Donc, yo tsika utapiliya, ze ndrongoo zinu ritsahe na kabula, riprofite tsena technologie, hauka hale, ridjo djihundra ritsahe kaseti, ritsahe CD, rihundre pvanu riziyehe ziremwa ni huvu, sha leo rirenge ye bahati ne technologie, uka ze ndrongoo rizambao zinu, ngazidjo ka tarehi, ro wadjuhu rezitsana. Besha kwadja parisa wandru wa maha 30, kwadja parisa wandru wa maha 100, hapvo radjuwa ukaya ye vie yo ketsi Komori, sha umwe e technologie ngedjo risaidia, ibakishe pvanu. Ye za pvili tsena objectif. Ndo hudja, haukaya pvanu tsika urantsi zo amana za kishababi, en tant que shababi wa maendeleo. Sha nge miliyo tsena génération wadjuwe, ukaya pvanu ngamlipvo deni, ya kweli deni inu tsika udja niye tale pvanu. Tsika udja niye tale pvanu, nionese mfano, ukaya heni mwana mwingi deni. Haukaya pvanu apvasa zinu rafanya zinu. Inu invention. Parce que si upara wandru djana be politique. Si upara wandru djana be ndrongoo za mdji. Sha leo babu ha shababi. Yo ndo randzao sontsi pia. Mndru yado djadjivante ukaya tsifanya pvanu ndrongoo ntsi dju. Tsisaidia wo mdji. Donc, inu invention ya mwana. Halafu tsika utsaha, nifanye objectif ukaya, ndje subuti pvanu na nde mdji wahangu, tsifanya ndrongoo fulani fulani, ndo sha kamdjanu zisazo, haukaya tsifanya ukaya, ketsina maana rambe en détail. Parce que wakati mdjuka mwindji, sha tsika hamba ze tarehi, ukaya, apvo randzi 95, hata leo nadjundra na mo pvanu, ngamrumishwa harumwa mdji wa Ivembeni, ikao tsinikiwa dhwamana apvasa inu ngami président intérim, sha harumwa e parcours, apvo toujours tsika dhwamana, parce que apvasa ngami cadre. L'objectif. E harumwa e parcours, hau harumwa ze dhwamana watrendeo mdji wa Ivembeni, ngasina zaidi ya maha mili wa nusu. E bila yaho ifanyao uliho ngurantsi dhwamana, leo mfumontsi, ye mfumbili djoka udunga inu, ngapvo ndo harumwa voti zindrwadjina. E bila yaho uifanyao, udjifahariyo ne maha mili wa nusu watrende ushababi waho mdji wa Ivembeni. Pwe mbili wenda ndraru. Ikao ngamdjo subuti nizambe ukaya ngamdjifahari uka ndjarate. Ye pwe ya mwando, tsinikiwa dhwamana zinu, nirese voti, parce que kapvadjaka président, apvo kaya mba mshakili ya kishababi, yo parihani. Tsinikiwa, nendese ze voti izo, hau parisa ye amani. Ye amani yo idjapvo mwanama. Donc, wo uzale, parce que kapvana hindru, sha trende ya amani. E ya pvili, Mongoni mwa wandru walola kabula, harumwa Komori Ivendeni. Haukaya mdru na maha 26, au ulo na maha 27, Ivendeni, wa hakika, wange mdru mdru haziswa. Sha utso Ivendeni apvasa, 17 ans, 18 ans, 20 ans, 23 ans, ngondo dani. Ridja ridjihundru kanga sina déficit ya kishababi la kwamba una mdji. Eshi Komori. Tsikudjuwe fikira yokaya, ketsina mara na tsimu. Mwananyasi ulo na 23 ans na 22 ans, ende yabakishe yake na mharuma, yake kadja harumwa ye emendele. Tsihondrana ne fikira iyo, tsielezo wanangu, na hweleza wandru wa mila wao, parce que besho ngona mahamisha, sha ngona daraja raha nasi. Sha tsende tsiweleze ukaya, yo kiasi. Rikentsi harumwa, wandru hadisi sha nde mendeleo ba, eka zidja za mila, elundu yake ntsoba hanu hanu. Ngwadjeliya tsiparisa otukufu wo, ba hata leo inu ze voti zinu, ngaridjoka pveha, c'est-à-dire, edjoka votiwa mdru mbaba, c'est-à-dire, heni shababi. Udjisaka harumwa mendeleo heni ye shababi. Ye shababi djoka enda rengeze voti, walola he ada, ngena hindri, ngena 25 ans. Donc, tsishindi tsiparise résultat iyo, tsitsanganya ze djanibu zozo mbili. E ya raru, tsioneswa na mokaya, tsina ufanya projet physique, c'est-à-dire, tsina ufanya projet financier. Ye projet physique, ndio nyo kwa mazipara. Sha tsionesa ukaya mi ngamfanyo réforme sociale. Parce que Ivendeni, ze ndrongoo na mabani pvala, kazifanyishiha pvala. Zo ngapvo wandru na watu retraité za darisha. Sha aujourd'hui Ivendeni, emendeleo Ivendeni, yasafanyishiha kwa windji. Sha ngasi harumwa ukaza malalao na ufanya tu. Lafu tsono kange bidi orindjie harumwa taratibu za urekebesha socialement. C'est-à-dire, tsidja tsena tsirekebesha mbapvi ya mashuhuli, tsionesa fikira, parce que sisi mashuhuli hatru, sikarifanya mahala, sha tsidja tsionesa ukaya, rekebeshe mashuhuli hau fuza ini. En terme ya finance, wandru wa réduire mbapvi, ngwadjeliya tsimdru kila leo. Donc, yo mongoni mwa ze ndrongoo ndjifariyo, en tant que shababi, ha mwiso, o shababi yo Ivendeni lera za boyi, eka uvumbwa shababi, Ivendeni ya kudjuloke shababi. C'est-à-dire ngono uso. Haukaya ze Ivendeni kanga zifanyiwao shababi mpaka. Eka shababi hapara mbaba ngumshindo. C'est-à-dire, ngasina shawishi. Ivendeni bila, ina nene nti. Said Hassan, Said Hakim Mohamed. Mimi Said Hassan, wa Mwongozi FM. Amani namna wonesa yapvo, kuonesa, kapvatsi mtsudjuwa harumwa e Komori kamili, uka Ivendeni. Mashallahu, nyi wendji Ulaya. Sha izi ikatele wandru ye namna welezao yapvo, surtout ye bila yaho. Izi mbwana za hanu, nyuzi wana hakuu, au masiwani. Na pvo nyi wendji hunu Ulaya. Nyufikiriya wana wazalwa pvanu wa Ivendeni, hunu Ulaya tsena, hau izi mbwana za hanu, mtsodjibaze Komori. Lo. Marahaba mendji, mdjudjibu tsena, parce que tsambiyo kaye parcours inu, mi tsidja pvanu za années 2000. Ndo tsandisa randzi 95, sa tsidja hunu Farantsa za années 2000. Et depuis 2002, hama nde namwonesa nyi, tsandisa harumwa mdji unu. Na pvo tsundre bahati, wo mdji wanike bahati, Mwenyezi Mungu hanisaidia. Ka umrolongo wandru wararu, amike wapvila wararu. C'est-à-dire, apvo ze ndrongoo miziona. Tsizifundishia, tsizisoma. Sisi ndiyo ne Ivendeni. Hunu wose ndilo ha undji. Parce que déjà mdru mdji, ikao walekeza ukaya, heni shababi djo pvanu, kakatsina situation, ilo tangala ho wandru pia, wandru wamsaidia. Wamtsashimba, nafasi ya mishiwani. Undro mdji, ikao heni mwana yahundrana na bac, Komori, reka nge Komori, reka hapvasha nge Sénégal, reka nge Tunisie, lazima tsiri kwa henda, ye mwana uwo, eke sha mpuzia, eze ntsida, na rambe za mapesa za wanadamu, na kweka ndo djitabisha. Yapvo mtsodjamba we Ivendeni, c'est-à-dire, ngasina makongomano. E makongomano yango hali, eka ye mwana Ivendeni. C'est-à-dire, apvo udja pvanu eze ntsida za wana Ivendeni. E masanduku yao, wotowe makaratasi, c'est-à-dire, apvo nda rambe ni ze garantie, harumwa ze ambassade, hasaidiwa hadja. Nane ustaarabu wa usaidia. Wende pvapvi kosaidia, wana, wandru wadje pvanu. Wandru wadjo pvanu handzia wadja watsahe hazi. Kwamba, nda wanu wadjo wafanye ze hazi. Comme ça, si wasaidia ndi. Eka wakuhamba ndzia, kapvana mndru widzisho mna. Wose lizungu. Si uhambilana pvala re, harumwa le tengo la hatru. Bahi, eka wakuhamba ndzia, wandru wadja djana, bahi Ivendeni, na wanu ngo mirondo, wakudja pvanu, kadi mndru hambe mwananya, hero nchi. Ye wala wazale hani hao hunu. Wala wana wa Ivendeni wazalwa hunu. Owazalwa hunu si wanika mfaida zindji, parce que déjà, ngwadjeliwa wana wao, ngwaona association ikao wandru wasoma. Wangari wanu watoto ikao wala Komori udja pvanu, sha wendji ndawo. Ngwadjeliwa apvasa ngwarongoa shingazidja. Sha hawonesa ukaya ngwakubali uka ngari wasaidiao. Ze ndola zindji nzipvumba uka ngazifanyishiho pvanu. Owendji wa wana wazalwa pvanu, walolwa ni wana wala hunu. Wendji tsena ngwadjilolao pvanu, apvo ka ngaritsanganyiha. Halafu wana wazalwa pvanu wawasaidia, kapvatsi tengo, ko kantsi Kivendeni, la kishababi, la association ya maendeleo, lakini mbaba, wana wazalwa pvanu watsupara. Bali, ye duha ngwairongowao, bali, ngamdjomnikani mfano, rimwandwa ne le kafala he Kaneta. Wana wazalwa pvanu ndo wadjishilia ze habari zo, wakausaidia Kaneta. Ridja rihundrwa na le kafala ho wale. Wana wazalwa pvanu, wadjuha wasaidia kafala. Hasibabu kaya, warenge ila misomo yahatru, na la malezi kwa msomo. Tadjidini RTMC, astaajabu. Kaya l'intérêt ni zima pvanu, kwanza maha miraru, mili, mwenda. Sha idja ze vote ngazirao, le 29. Le week-end idjao. Kutsi mongoni wadjo ka vote. No mastaajabu, ya ki Afrika, ya ndzima na Shikomori. Imana hindri, anga wo jeune, katsamba jeune, kimishanga wo jeune notable, au jeune bahi. Izo wafanya pia, ya bonga marongo, marunda. Yesabisha leo, utso candidat hindri. Est-ce que mono marongo ikao yutabisha, au kusukulewa, aino falsafa ni neni, uka ngwandzo niko wanashe wanu. Nkebo djumwa berili, rumishe zo ngozi ha ukaya leo harumwa ibara la dzili lo mastaajabu kanga wana izo chiliyo, kutsa mimba na ndo washinda sha udjibure, mna rajini. Marahaba mendji, fikira ndjema halisi, parce que apvasa apvo ridjia harumwa ntsi riliyo. Parce que apvo le kalima ilo apvo ngalipvendao inu démocratie. Ntsi nkado ya mwando déjà, hakulilia yezi, hakaya, mimi yezi ya untsa, sha mi tsi ndjifu mwa yezi. Lo ya mwando, haka, nifanye ukaya, eka tsi ndo bahati ngamsaidia ndjo mbe, au wana anu, mfanye keyo bahati, parce que ngapvo nihundra hunu duniani, sha ngapvo nilawi, sha ritse na ngamina deni ya hunu ndjo mbe. Tsiparo koruma umrani hangu, nda umra na mvumu wa pvanu, katsurumishia kwenu nazaliwa. Parce que ndani soka ya pvanu hodjo ba kwenu mtsizala umrani. Umrani kango paro quartier, sha pvasa, sha paro sima. Ba tsiparo ka président, ndo président wa mbi ya. Ba hidja tsikana hazi zahangu. Sha tsishililia, tsinika mwananyasi yawo. Sha ndje zingara, na mba nge tsingo bilindo. Ndo kaya. Ngwadjili ya zihazi zendelea, e mwananyasi wa pvasa arengati za sambon, haukaya ho ushangilizi wahatru, si ndo wandru kao, ndo wahe foyer mrambao foyer de réception, Ivendeni mdjini Sima. Yidja harumwa ushababi. Yeleze kao ndo na, kaudjitamka mtsendi harumwa zihele zinu. Mimi, mhandza nirumishihe, hausaidia wendji. Sha ka ipasa. Ukaya ngedjoka hudja ini kuteshere. Ya ukaya zila ndrongoo randzao. Hau wanadamu, waonesa uka ngebidiyo, c'est là qui murentize mbapvi génération. Yeke ni tabisha haku. Sha erezo ya mwando, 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 ntsohandza nende. Ndo ukaya, ngapvo wandru wafikiriyo. Ila daraja ya sheo Mwenyezi Mungu ari uka Mwenyezi Mungu. C'est tout. Ukaya bese pvanu ngapvo faida tso tsi le sheo. Surtout les générations. Parce que mbele ngasi génération tsana. C'est-à-dire, ka uniono wote nde mashababi hama ndami, ndo walo mtsini mwa pvanu, holiho ngasi wendji. Ngwafikiriyo taratibu zimba shini. Apvangu tsono ukaya la mbono, ha? Kwa toujours apvo mtsini djaro harumwa mdji. Sibakisha cadre. Ndo urantsisa ndrongoo zinu, waelewe kazi ndrongoo zinu, ngandzao djitihadi, ngandzao mdjitoleo, surtout ngandzao amour. Yapvo ngwadjo hundra na expérience. Na wamdjuwa ukaya ngwadjo nipara. Sha tsono ukaya, ngeri bazari zingari. Apvo kapvatsi wandru wadjo soma, uka déjà pvo tsanu ngamina 17 ans. 17 ans. Donc, tsono ukaya nge bidiyo, nilikuwa na shiwatu. Waelewe ze bidiyo rezendao, ne faida yo fundisho mdji wahao, bese ngwadjo nda wangani na maarifa, ikawa zinga manyanga, ndio wasaidia. Suala la mwiso, uka wakati rakaziziwa bila shaka usa wasuli. Djwandza riuzise, hukana intérim inu muda maha mili wa nusu. Sha intérim inu kudjaka wawe che ukanda na wandru. Leo hudja ngufanye bilan yaho, hauka mfumbili djuma, djuka udunga pvanu, djuka urantsi dhwamana zinu. Nga wawe che ngufanye bilan. Wananyaho ukanda wana wakauruma. Pvanu, za barua tso pvanu, enu kudja walaha, enu ngufanye bilan yaho personnel, ngufanye bilan yahe shama, djwandza relewe ndro, hauka haina ezi, tso hayi raisi, ne mawaria, ne mawaziri. Leo nu ngarona ikabidi ke ndo wananyaho ndo wawe che. Djwandza re udjuwe, windji wa maelezo djuma li suala li. Le suala lilo, marahaba mendji ngarudjenda na mdjibu, le suala trafu. Eza handani, pvanu tsufanya bilan, amfanye ndre kimanga traçabilité, parcours yahangu. Ye traçabilité. Parcours personnel. Exactement. E parcours yahangu. Traçabilité. Sha pvo tsika udja chiffre par chiffre. Nde mana mahundra ze djani. Eza swabu wanangu. Mana ndi mwatsudja pvanu. Pvala, rika rizini pvala, pvala rakafanya shughuli pvala. Wanamao owendji. Ngwao shughulini hula, wa mama uzuri. Owasaya, ngwafanyao partie ye commission yendesao ze voti zinu, wanipara wa mama uzuri. Bali, pvanu ngapvo télé nde niabidike pvanu, sha mongoni mwa wanu, ikao ngwendesao ze voti zinu, ndekine journaliste uwo, nde mana ya kuza pvanu. Sha pvanu karitsufanya bila, she bila ya hatru, yenge djofanyiwa, eka risalimikiwa, i président kaombe ya votiwa, haku waripare, nibaliye ne mambo wanu, ikao ngwao pvanu, nde ratekeleze bila yo usoni mwa mashababi watukufu, wa ilani. Sha pvanu leo tsika hudja nifanye traçabilité. Tsila itsena, inu inu. Nidje nisomeshe. Hauka inu invention ya maneno nahamba. Pvanu ngaritungao ndrongoo. Mungu kudjedjelekeze ndrongoo ratunga zinu. Wandru wazikritike, wake wandru wazankulie. Uka ndiyo kiasi ya ukaya, wandru wadje, wadotowa traçabilité. Ho muri Mwenyezi Mungu yanika mndru. Neheli mndru yalelwa yasaidie ye ntsi. Said Hakim, ngopve message usoni mwe marais wa ezi association zahe midji pia, ikao ndo watrendea midji yahao. Enya siyo wadjonika, e maraiya wahe midji ikao ndo wakotsauwa e marais wa ezi association zinu, kabla ya uvote mndru, sha watrende wamdjuwe randzi, eze parcours personnel zahe randzi, djumwa maendeleo ya mdji, hama nde namna ikao huonese yaho yapvo. Enya siyo wadjwandza unike, e maraiya wa midji, wako voti marais hama ndawo hindri. Marahaba mendji, wasi wa mwando, haurengesha bahani rumi expérience ndo niyo. Ushinda ha mwando ngebidiyo wandru watunde humrani hayi. Besha wandru wakorondo wakongo watsenda rondo. Yo ati ya mwando. Yo ati ya mwando. E ya pvili, eka ihandzo utamaduni hatru. Parce que utamaduni hatru ngo jouer rôle. Heni mndru djoka président association, yetsi mndru handzo utamaduni hatru, c'est-à-dire halali kwa shughuli, zotsi ndrongoo za mshughulisha, ngapvo kumbi, zotsi ndrongoo za mdjiliya, wandru wasi waminika wakati tsina maana mndru arenge zo waminika. Haukaya ye kikomori, ho mndru kubaliwa, nge mndru quand même, ze ndrongoo izo mndru yazandze. Enge mndru yatsike akuro yahazo, c'est-à-dire mndru yatsike mdjufumo yahazo, sha quand même nge mndru, uke we mndru, ikao kabla likwa shughuli mwana ni hongo djoenda, ikao ushiya mbatwa rabwire mwao, mwana msho haho, mwana msho haho, uende one heyaho. Sha ka ze ndrongoo izo wewe, hile gumba la haho, we kuzandza, ketsina maana urenge, hauka association kenenda mabahani, hauka société uyo, raha karidja pangi he makati yani, yokaya ye mndru uwo, rimkubali yokaya yendasi. Marahaba mendji mwananyasi Said Hakim wahe association yahe mashama la maendeleo usoni laho mdji wa Ivembeni harumwa ye Mbude. Leo inu hama nde namna wazamba, hudja ukaonese parcours personnel yaho, djumwa e maendeleo yaho wayafanya randzi una idjana ni haho tawasuli pvanu, sha ye bilan yahe shama ikao ndo washitrendeya muda maha mili wa nusu, ngodjo ifanya wakati udjo kaunike mwananyaho eze dhwamana, yapvo bila shaka watrangazadji, nanu warangaliyao, waelewa ya ukana, uka udja uonese ila transparence yaho, uka udja uonese ula urahafu waho, djumwa dhwamana ikao ndo watrendeya. Yapvo izo ruhombea, ngaruhombea bahati ndjema, harumwa apvo ikao ndo wendao, na wombea bahati ndjema wandru ikao ndo wadjo wanika ye flambeau, Mwenyezi Mungu washinde watekeleze eze dhwamana ikao ndo wadjo wanikwazo, ili pvao maudu wadje wake mrahafu hama ndawe waonese yapvo ikao ndo wawaswili. Ngarushukuriao si watrangazadji ikao ndo rilo pvanu. Asante.